Ég var eitthvað að velta fyrir mér hvað tíminn hefði liðið hratt og hvað ótrúlega margt væri búið að gerast einhvern veginn á stuttum tíma sem að væri búið að vera svo ótrúlega erfitt og mikið sorglegt en samt svo mikið gleði. Ég var eitthvað bara svona að reyna að ná utan um þetta allt og líka að ég væri í raun og veru að komast yfir þennan áfanga að vera búin að vera í 5 ár frá seinni greiningu sem að ég átti nú ekki að fá. Og mér langaði í raun og veru að gera eitthvað sem að væri bara fáránlega erfitt. Og ég hugsa bara, það hlýtur að vera ógeðslega erfitt að labba yfir Vatnajökul. Uppalega þegar ég fæði þessa hugmynda þá var ég bara með Vilborgu sem ég get náttúrulega ekki gert neitt án og svo Vala vinkona mín á Ísafirði. Að ég hefði þær tvær þá gæti ég þetta nú en svo bara varð verkefnið á svo fallegan hátt stærra og við fundum áhuga fyrir því að taka þetta ennþá lengra og þá var það bara svo rökrétt að fá fleiri sterkar konur inn í hópinn. Í 2010 þá eignast ég lítinn dreng. Það var svolítið erfið meðganga. Það var 4. meðganga mín en mjög ólík hinum 3 og tók gríðarlega langan tíma bara að ná svona fyrir styrk og heilsu og alveg sama hvað ég hamaðist við að koma mér í form þá var ég bara einhvern veginn handónýt. Svo var mér eiginlega til lífs að ég var að koma úr spinningtíma í hreyfingu þegar ég mætti ljósmóðurinn minni. Bara svona algjörlega tilviljunarkennt 6 mánuðum eftir að ég á litla prinsinn minn. Hún sér bara strax að það er ekki allt eins og á að vera. Búin að fylgja mér gegnum allar 4 meðgöngunar og hún hringir í vinkonu sína sem er kvensjúkdómalæknir og ég kemst að hjá henni bara strax daginn eftir. Þá er þetta eiginlega nokkuð ljóst að það er krabbaminn sem að blasi við. Ég hafði rosa góða batalíkur og ég var einhvern veginn aldrei beint hrædd að þetta gengi ekki upp. Þetta var bara svona hliðarstígur sem ég þurfti allt í einu að taka og pínu að klífa brattan. Ég svaraði rosalega vel meðferð, svaraði rosalega vel lyfjum og geislum og ég fann bara eiginlega strax bara leið og ég byrjaði meðferðinni að ég var að fá bata. Þannig að ég var bjartsýn. Þú greindist aftur 2015. Hvernig var það? Það var rosalega erfitt. Það var bara svona pínu eins og fá rothögg. Já, bara maður er eiginlega alveg sleginn niður og það var dálítið mál hjá mér að rísa upp úr því. Ég missti bara algjörlega trúna, missti vonina og upplifði alveg rosalega margar svona slæmar tilfinningar. Ég var reið, ég var sorgmædd, ég var afbrýðisum út í heilsu annarra eða á hverju gerist þetta fyrir mig aftur. Það var svona alls konar vonsvikin og ofboðslega hrædd og ég hafði einhvern veginn ekki kjark eða dug eða það var einhvern veginn alveg sama hvað ég reyndi að þá var ég bara svona eins og pínu lömuð fyrstu vikunar. Þannig að fyrir mig var þetta svolítið svona einhver áskorun ef ég gæti gert eitthvað rosalega erfitt eins og í útivist sem ég hef áhuga á. Þá væri ég svolítið að setja í bakpokann minn svona eitthvað leynivopn. Ef að
til þess kæmi að ég þyrfti að fara í þriðju baráttunum. Við erum við cirka í 1100 metra hæð og þetta er fyrsta nóttin framöndan. Er verið að kokka kvöldmatinn? Og hvað erum við að bjóða upp á? Kjúklingur í karrí og pasta bolognese. Rándýrt alveg. Svo fólk sjáu hvernig við erum að gera. Og þá erum við sem sagt bræða snjó. Þess að geta fengið okkur dýris kvöldverð. Pasta bolognese. Börnin mín tóku náttúrulega misjafnlega á þessu. Önnur földu svolítið tilfinningar sínar, þau eru öll mjög ólík. Sum héldu bara að þetta væri búið og höfðu ekki trú á að þetta myndi ganga upp. Þannig að þeirra ferli var svolítið að ég myndi deyja og ég myndi ekki kannski eiga nema 1-3 ár með þeim. Þannig að þegar það gekk ekki eftir, að þá voru kannski dálítið mikið af tilfinningum sem þau áttu eftir að vinna úr, sem að þau kannski hefðu ekki deilt með mér því að þá voru þetta allir að reyna að passa kannski að ég er ekki leið eða sorgmætt. Ég myndi segja að þau hafa öll verið að takast á við svona heilsufarskvíða gagnvart mér og ef að mér er illt einhvers staðar, bara liggur við tána í og kvarta örlítið þá fá allir svona pínu hnút í magann og það er auðvitað ekki gott. En svo bara gerðist eitthvað og ég veit alveg hvað gerðist. Mér bara dreymir alveg rosalega sterkan draum sem að verður í raun og veru til þess að ég fæ aftur alveg rosalega sterka von og trú og hugrekki til að takast á við aftur að fara í meðferð og aftur að vera að koma með þessa greiningu. Mig dreymir sem sagt að ég sé að labba upp á Hálfdán og þegar ég stend svona og horfi til vesturs þá mæti ég sjálfur í mér og ég mæti sjálfur í mér eins og einhver svona grískri gyðju með rosalega sítt, fallegt hár. Ég var náttúrulega nauð og sköllótt á þessum tíma, grindhoruð. Ég mætti sjálfur mér í stórum svona siffon-silki rauðum kjól sem einhvern veginn svona blakti og ég var bara eins og einhver gyðja. Og þannig stóð ég bara og horfði í augun á sjálfur mér og fann bara einhvern rosalega kraft og einhverja orku sem að fyllti mig af von og ég horfðist einhvern veginn í augun á sjálfur mér. Það var ekkert sagt en ég heyrði hvað hún var að segja. Ég heyrði hvað ég var að segja sjálfur mér og það var það að þetta yrði í lagi. Þetta yrði erfitt en ég gæti þetta og það var bara raunin. Ég vaknaði morguninn og það var bara svona eins og, þú veist, það hefði verið tekið af mér þungt teppi. Allir við dregið frá öllum gluggum. Þú veist, bara birtan, hún kom allt hérna inn. Þannig að ég gekk hérna niður og foreldrar mínir sátu hérna í eldhúsinu og krakkarnir mínir og það var bara morgunmat og ég var bara sannfærð að núna vissi ég leiðina og ég byrjaði nú á því að sópa saman hérna fullt af lyfjum sem ég var að taka og fara með öll í ruslið. Ég var svo hugrökk og svo full af kjark og von. Kom nú í ljós að ég hafi tekið hjartalyfin hans pappa og eitthvað fleira og hendi í ruslið sem sækið það var í ruslatuna stuttu seinna. En þarna var ég einhvern veginn full af eldmóð og kjark. Þetta var draumur sem hefur alltaf setið með mér og bara mér þykir rosalega vænt hann. Já, stelpur, það er stemming eða? Bara stemming hjá Önnusiku. Fleiri stemmingu. Þessi hugmynd að fara yfir Vatnajökul, hún snýrst svolítið svona eigin áskorun fyrir mig. Ekki endilega að sigrast á einhverju rosalegri útivistarþraut, heldur meira svona andlegt. Staðan mín er bara mjög góð. Ég er bara nokkuð vel hraust. Maður verður víst aldrei eins og maður var áður. Maður er alltaf búin að klórþvo mig að innan allavega 2 sinnum og beina einhverjum geislum í gegnum mig. Ég er bara mjög ánægð með hvernig ég hef komið út úr þessu. Ég er einhvers staðar gölluð og einhvers staðar er ég betri en ég var. Þannig að ég er bara þakklát fyrir þessu reynslu. Ég hef alveg viljað sleppa við hana
En ég hef tekið ákvörðun að vera þakklát fyrir hana og það margt gott sem hefur komið út úr þessari reynslu. Þannig að ég myndi segja bara framtíðin björt, full af göngum, skemmtilegum brekkum. Mér fannst bara að ganga í krafti kvenna upp á hæðsta fjall á landinu. Það væri trillt. Þegar ég fæ svo hugmynd þá hvarflaði aldrei að mér að ég fengi 100 konur með mér. En að upplifa það og standa í línu og leiðinu upp með öllum þessum konum og þessum krafti sem bara, þú veist, maður bara sá litina frá konunum. Það var svo mikil orka. Ég held að þetta sé allra besta hugmynd sem ég fengi. Ég verð bara að segja það. Þannig að já, hún kom bara svona strax á eftir Vatnajökli. Ég ætla bara að fara yfir Vatnajökul og svo ætla ég bara að fara með 100 konur upp á Gvendarshnjúk. Nákvæmlega svona gerist þetta. Maður var bara í ykkur svona alsælu í marga daga. Ég held ég hafi eiginlega ekkert sofið í 3-4 daga á eftir. Ég var bara endalaust að fara í gegnum brosin og tárin og bara gleðina. Og ég var svo heppin að þegar ég var að toppa, þegar ég er nýkomin upp, að þá kemur Sirrý. Þannig ég fæ að taka á móti Sirrý á toppnum og það var náttúrulega bara eins og þegar við rendum okkur niður af jöklinu. Það voru bara tár og þakklæti og mikla tilfinningar. Við eigum ekkert nema stundina og það er bara á við alla, hvort þú ert með krabbamein eða ekki. Af því að það er alveg sama hvað maður er að gera, hvert maður er að fara, það byrjar alltaf á einu skrefi. Þannig að þetta er bara eitt skref í einu og það er það sem skiptir svo miklu máli að maður hafi það í huga. Að það gerist ekki neitt nema maður taki þetta skref.